الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул, къуддиса сирругьу, хӀикамазул дарсаздасан 63-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола: من لم يقبل على الله بملاطفة الإحسان, щив чи вугониги жив Аллагьасде вуссичӀого, Аллагьас жиндие кьолел нигӀматаздалъун, قيد إليه, Аллагьас гьев жинде вачула, بسلاسل الامتحان, хӀалбихьиялъул рахсаздалъун абун. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеда лъазе кколебги гьаб заман букӀин хал гьабун, Аллагьас жиндир лагъзадерие гӀемерал нигӀматал кьолеб, амма гӀадамазе Аллагьасде руссизе бокьун гьечӀо. Цинги рес букӀуларо Аллагьас нилъеда тӀаде батӀа-батӀиял тайпаби, имтихӀан, хӀалбихьалабазул тӀамичӀого, нилъ Аллагьасде руссизе рукӀиз. Гьелъ хъвалеб бу Шурнубияс, أي من لم يقبل على الله تعالى بسبب ملاطفاته, щив чи вугониги жив Аллагьасде вуссичӀого, Аллагьас жиндие кьолел нигӀматаздалъун, Аллагьасул рахӀмуялдалъун, Аллагьасул хӀелмуялдалъун, هي الإحسان, гьеб бугила Аллагьас жиндир лагъзадерие гьабулеб лъикӀлъиялдалъун, بالبناء للمفعول، أي قاده الله إليه, Аллагьас гъав жиндего вачула, بالامتحانات, батӀа-батӀиял хӀалбихьалабаздалъун, унтаби, захӀмалъи, къварилъалаби тӀаде тӀамун, الشبيهة بالسلاسل, гъол Аллагьасул хӀалбихьалабиги жал рахсазда релълъун вугев чи цо бакӀалде цӀазе жал хӀалтӀизарулел. Гьединанго гъол балагьал Аллагьас инсанасде тӀаде тӀамулел гьел ругила, инсан Аллагьасде вуссиялъе жал ругел жал. Гьел فالنفوس الكريمة, ай рацӀцӀадал напсал, гьединанго квешал тӀабигӀатаздаса гӀицӀал напсал, تقبل على الله لإحسانه, жал Аллагьасде руссулила Аллагьас жодое гьабулеб лъикӀлъиялъе, жал чӀоларила балагьал тӀаде тӀамизегӀан, жал рукӀулила жодоца шукру цӀикӀкӀун гьабун, хадусеб хӀикамалъ гьеб баян гьабизе бугелда релълъун, Аллагьасе жодоца шукру гьабулеллъун, Аллагьас жодое кьурал нигӀматазухъ. والنفوس اللئيمة, гьанже квешал напсал абунани, لا ترجع إليه, Аллагьасде руссуларо, إلا ببلائه وامتحانه, Аллагьас тӀаде балагьал, хӀалбихьалаби тӀамун гуруг. ومراد الرب, Аллагьасул мурад, من العبد, лагъасдасан, гьев лагъ балагьалъукьа ккезави гуро вугеб, гӀакъуба-гӀазаб гьаби гуро вугеб, ва жиндие мутӀигӀлъичӀеб маха нилъеца гӀадин цо чиясе 100 батӀияб зарал гьаби гуро вугеб. Нилъеда лъала Аллагь гӀазза ва жалла жив жиндир лагъзадерида гурхӀулев вукӀи. ХӀакъикъаталда цогидаб махлукъаталдасаги чанго нух. Гьел хӀадисазда рехсулеб ккола, Аллагьас дуниялалъул рукъубе жиндир рахӀму-рахӀматалъул цо бутӀа биччанила 100-ялдасан 99 ахир къиямасеб къуялде бахъун танила бищун жиндир лагъзал жинде хӀажатаб заманаялде. Гьеб дуниялалъул рукъубе биччараб гьеб цо Аллагьасул рахӀмат гьелъ бугила, эбелалъул лъимадехун бугеб рахӀмуги гьелдалъун бугила. Жиги-жуги чуца жинца тӀинчӀ гьабидал хӀетӀе тӀад чӀечӀого букӀине хӀетӀе нахъе бусиги гьелдалъун бугила, ва гьелда релълъарал цоги-цогидал гурхӀелаби, дуниялалъул рокъоб махлукъаталда гьоркьоб бугеб гьеб цо рахӀматалдасан бутӀа бугила. Кин букӀинаро 189 процент жиндир рахӀму-рахӀматалъул жинца ахир къиямасеб къуялде бахъун тараб замане жиндир лагъзал захӀмалъиялдаги къварилъиялдаги ругел заманалъ. Гьелъ Аллагьасул мурадги къасдги кколаро жиндир лагъзадере гӀакъуба-гӀазаб гьаби. Аллагь нилъеца гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталде хӀажатавги гьечӀо. Аллагьасул мурад кколила гьеб, жиндир лагъ жив вукӀи Аллагьасде вуссулевлъун, бокьани мутӀигӀлъун вукӀа гъав нигӀматазе шукру гьабун, ав кургьан бокьани хӀал гьабун вукӀа Аллагьасул нигӀматазе жинца шукру гьабичӀеб заманалъ. Гьелъ нилъеда бихьула гьаниб гӀадамал лъимадул напс кӀиго куцалде бикьун букӀи. Цо нуфусал напсал рукӀи жал рацӀцӀадал, хириял, жодода тӀаде балагь биччазе кколарел, жал Аллагьасде руссарал, жодоца къасе-къад чӀечӀого Аллагьасул нигӀматазе шукру гьабулел ругел, черхалда хурхарал рукӀа гьел нигӀматал, буцӀцӀуда хурхарал рукӀа гьел нигӀматал, Аллагьас жодое кьураб гӀелмуялда хурхарал рукӀа гьел нигӀматал, цоги бокьараб цоги жоялда хурхарал рукӀа гьел нигӀматал. Ва цоги тайфа нилъеда бихьула гӀадамазул Аллагьас жодое кьурал нигӀматазе шукру тарал, ва гьединанго жодоца гьеб нигӀмат Аллагьас нагью гьабунщинаб бакӀалде хӀалтӀизабулел, Аллагьасул авамиразухъ жал гӀенеккизе къасд гьечӀел ва Аллагьасдехун руссиялъулъ жал гъафулал, рес гьечӀо Аллагьас гъол гӀадамал кантӀизаричӀого жодода тӀаде жеги кӀудияб балагь бачӀизегӀан. Нилъеда бихьула цо вехь, жинда цебе бугеб буцӀцӀуда жив гурхӀарав вугев заманалъ, доб буцӀцӀиги гӀачи рукӀадаб, гӀи букӀадаб кьуру рагӀалде улев заманалъ жал тӀаса гъоркье руртани гьалаклъиялде улев, дов вехьас цин дозде гьаракь гьабула. Дов гьаракь гьабунги жодода бичӀчӀичӀев заманаялъ дос дозда хадуб жиндир хъатикь бугеб тӀил бугониги, яги доб хӀайваналъе зарал кколареб гамачӀ бугониги речӀчӀула, ще, доб гӀи буцӀцӀи жиб букӀине кьуру рагӀалдаса нахъ буссулелъ. Нилъеда бихьула гӀи, хӀайван гъодинан буссулевлъун, амма инсан нилъеда цӀакъ къанагӀат вихьула жив вуссулевлъун, Аллагьас жиндие гӀакълу кьун жив кӀуду гьавун вукӀигун цадахъ, амбиял-русулал ритӀун Аллагьас жив хира гьавун вукӀигун цадахъги. Гьелъ абуна: «Иннал инсана лаятӀгъа ан раагьу стагъна», инсан жив лъугьулила къосизе, жинда жив бечелъун гӀатӀилъиялда вихьараб заманалъ. Гьелъ инсанас байбихьула гьага-гьагал жал гьаризе, Аллагьас жинда тӀаде имтихӀанал, хӀалбихьалабиги риччан, дов инсан жиндир битӀараб мангьаж нухалдехун вуссизегӀан. Гьелъ абураб ккола: «Вал гӀаср, иннал инсана лафи хуср», инсан гӀодобегӀанаб даражаялда вугила гӀакълу, лъай Аллагьас кьун кӀуду гьавурав вукӀигун цадахъ, жинца Аллагьасдехун иман лъетараб заманалъ. «Вал гӀаср, иннал инсана лафи хуср, иллаллазина аману ва гӀамилуссалихӀати ва тавасав билхӀакъи ва тавасав биссабр», абун, хӀакъалдалъун васиятги ва гьеб тӀубитӀулаго жодоца сабруги гьабурал гӀадамал хутӀизегӀан. Гьелъ Аллагь гӀазза ва жалла жив ккола хӀаким. Аллагьасул гьаб дуниялалъул рукъу тасарруфу, хӀалтӀи гьаби буго, нилъ жинда нахъ гӀунтӀулареб. Кинабниги жоялъулъ, жиндир лагъзадерие тарбия гьабиялъулъ гьединанго гъветӀ-хер бижизабиялъулъ, ва гьединанго цоги-цогидал хӀайваназул тасарруф жинца хьвадизабиялъулъ, киналъулъго Аллагьасул хӀикмат буго, нилъ жинда нахъ гӀунтӀулареб. Гьелъ нилъеда бихьула, Аллагьас жинде руссарал лагъзадаридехун кинаб гьабулеб бугеб мугӀамала, гъоздехун жиндир рахъалдасан цинги вусси ва жиндехун мугъ бараздехун кинаб Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьеб гьабулеб бугеб. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «АхӀиббуллагьа, нужее Аллагь вукьа, лима ягъзукум мин нигӀамигьи, нужеца Аллагьасул хӀалтӀизарулел нигӀматазе гӀоло, нужее Аллагь вукьайила». Щай Аллагьас нилъее гъов нигӀматал кьураб махалъ, «Гьал жазаул ихсани иллал ихсан», сурату Ар-РахӀманалъул 60-абилеб аяталда хъвавухъе, лъикӀлъиялде данде лъикӀлъигуни жаза бугищила, нуж рукӀугейила Аллагьас нужее гьабулеб лъикӀаб жазаялда данде, нигӀматазда данде нужеца куфрану нигӀмат, нигӀматалъе кафурлъи хӀалтӀизабулелъ. Гьелъ кафурлъи кӀиго батӀияб бу. Цо кафурлъи буго чи диналдасаго вахъи, агӀазаналлагь, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Цоги кафурлъи буго инсан Аллагьасул нигӀматазе жив кафурлъи. Гьеб ккола хӀакъикъаталда кутакалдасан шаргӀалъ жиб какаралъун жиб кколеб. Гьелъ Аллагьас нилъее лъикӀлъи гьабурама, нилъееги рекъула нилъ рукӀине Аллагьасул авамиразда нахърилълъун, нилъеца шукру гьабулелъ. Гьелъ Аллагьас нилъее кьулел нигӀматазул чияс пикру гьабидал, жиндирго черхалда жанир ругел рукӀа, къватӀир ругел рукӀа, батӀалъи гьечӀого, ва инсанас жиндир рекӀел рахъ лъикӀги гьабураб заманалъ инсан лъугьула Аллагьасдаса нечаравлъун, Аллагьасукьа хӀинкъаравлъун, чӀухӀи жиндилъ гьечӀевлъун, лагълъи, гӀубудият Аллагьасе жинца гьабиялъулъ жиндир камиллъи бугевлъун, цинги гьев инсан жив вукӀуларо жинца Аллагьасде данде вахъун кибру, чӀухӀи хӀалтӀизавулевлъун, ФиргӀавница гӀадинан, Гьаманица гӀадинан, къурайшазул мушрикуназ гӀадинан. Ва гьеб жакъасеб къуялъ бугеб халкъалъе къварагӀаралдасан дун вукӀа, цогидав вукӀа, гъин бихьичӀого, хъван тӀаде гӀарацги бачӀулел, захӀмат бихьичӀого, хъа цӀун-цӀун гӀарацги щулел, цинги нусго батӀа-батӀияб куцалъ Аллагьас нигӀматалъулъ жал тӀерхьизеги гьарун ругел, жодода тӀаде цогидал Аллагьас имтихӀанал, хӀалбихьалабиги тӀамун жал басраризан. Нилъеда лъала Шамалъул ракь гьеб хирияб ракь букӀин. Ва жинда жаниб будалал абун, абдалал абун гӀемер чи жанир ругеб ракь букӀиги. Ва чанго батӀа-батӀиял чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзабазул, асхӀабзабазул зияратал жанир ругеб бакӀ букӀиги, хасго Дамаск, Сирия, Иордания, гьел гурел цогидалги сверухъ ругел Шамалъул улкаби. Ва гьеб букӀигун цадахъ Аллагьас балагь тӀаде тӀамиялъул хӀикмат щибин абунани, гьеб ккола, 90-абилеб санабаз ниж гьенир цӀалулел ругел заманаялъ, рузман сурдуялъ, гьаб заманха, нилъги рузман сурдуялъ рукӀи халабун, Индонезиялдаса, Малайзиялдаса дуниялги тун рачӀарал студентал Шамалъул гӀалимзабазул дарсида гӀенеккун ругел заманаялъ, хасго Африкаялъул студентал рукӀана жал рачӀарал цӀализе, рес гьечӀолъиялъ 4-5 суналъ жодор ватӀаналде нахъ руссизе жал дура чӀарал гӀелму тӀубазабиз. Гъодинан гъол ругел заманаялъ чанги гӀемер абизе бейила, Шамалъул гӀадамал Къасиюн мегӀер абулеб, гьеб мегӀералда тӀадеги рахун хъизамал, лъимал, умуму, руччабигун цадахъ рекъун компаниябазгицин жал лъугьулел рукӀи кальян абун гъо бухӀизе, гьеб заманаялъ гьанжеги батӀалъи гьечӀо, Гьеб гӀадияб амру иш гьезие букӀи халабун, бихьинал руччаби батӀа гьечӀого. Гьеб мегӀер къутӀун ине рес букӀулароан, гьеб мегӀералда тӀасан бахъараб хъалиядул махӀалъ. Гьанже нуеца халабе, рес гьечӀо Аллагьас тӀаде балагьал риччачӀого жинде руссизе. Гьелъ Россиялда вугев васас инсухъе ахӀидал, ХӀалабалда вугев инсухъе эменги цӀаларав, дов инсуца абун буго васасдехун Аллагьасе нилъее хӀижама гьабунин. Ай, инсанас хӀижама гьабулеб киниги черхалда бугеб чурукаби къватӀи биччазе, Аллагьас нилъер магӀнавияб черхалъе хӀижама гьабунин, балагьалги тӀаде тӀамун нилъ рацӀцӀалъизе, нилъ Аллагьасде руссизе. Гьанже щибха балагь бугеб? Балагь буго щиб имтихӀанал Аллагьас гьаруниги, щал балагьал Аллагьас тӀаде тӀамуниги, гъол гӀадамал Аллагьасул лагъзал ракӀ беццал, ракӀ хъачӀал, жал Аллагьасде руссизе къасд лъураллъун жал рукӀунгутӀи. Нилъер мисал батӀалъи гьечӀо. Нилъеда бихьана коронавирус абун, тӀуцебесеб волнаялда гьелъ Дагъистаналъе щиб гьабураб ва щиб хӀал нилъер букӀараб, ва хадусел волнабазги нилъер щиб хӀал букӀараб. Гьедин букӀигун цадахъ нилъер Аллагьасде русси цӀикӀкӀанищ? Аллагьасдехун руссун хӀелулел машгитахъ цӀикӀкӀанищ? Каказде хьвадулел цӀикӀкӀанищ? Аллагьасул дин лъазабизе мадрасабахъе рачӀулел цӀикӀкӀанищ? ХӀалал-хӀарамалда гьуркьуб батӀалъи гьаби цӀикӀкӀанищ? ГӀисиназ чӀехӀезул адаб гьаби, чӀехӀиял гӀисиназда гурхӀи цӀикӀкӀанищ? Руччабаз жодор гӀаврат бахчи, бихьиназ жодор гӀаврат бахчи цӀикӀкӀанищ? Ва гьелда релълъарал цоги-цоги гӀемер-гӀемерал жал ругел нилъеца жал рикӀкӀизе бегьулел, амма нилъеца гьелде гӀин балеб гьечӀо. Нилъеда лъала ФиргӀавн Аллагьас вачӀинаго жив ралъдалъ гъанкъизавичӀевлъи. ФиргӀавнида тӀаде гӀемер-гӀемерал балагьал тӀами, амма жив вуссичӀевлъи. ВуссичӀеб мех ахиралда гурони Аллагьас гьев гьалаг гьавунгутӀиги. Гьелъ гӀадамал лъимер Аллагьас балагьал тӀаде тӀамиялъул лъабиде рикьула. Цо тайпа руго чӀухӀарал, гьеб ккола къукъа, чӀухӀараб къукъа. Гьеб къукъа нахъ бусси щакаб жо бу, тарихалъ жал къанагӀат гурони нахъ руссичӀеб киниг. Ва гьел русси щакаб жо бу. Мисалалъе, гьелъие къурайшазул мушрикунал Бадруялъул къуялъ гӀемерисел жал чӀваялъе сабаблъун ккана чӀухӀиги гӀамал кӀудулъи. Абу Жагьлица абулеб букӀараб дов заманиялъ, Зинира абулей сахӀабиялдехун ишараги абун, мискинай язихъ гӀадан, къурайшазул мушрикуназ гӀакъуба-гӀазаб гьабиялъ жиндир берзул канлъиаре. Уйщила гьай Зинираги исламалде тӀуйитӀун, гьеб битӀараб букӀун, жал къурайшазул чӀехӀе-чӀехӀиял бутӀрул, гӀарцул бетӀергьаби, насаб къвас бугел, цӀар бугел жал къусараллъунищила рукӀулел абун. Гьединан жал релъанхъулан гъоздат. Ва жал гьалаглъиялъе сабабги Бадруялъул къуялъ гьеб ккана, Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан цеве гӀирги бачун вучӀун хаду, гъоб гӀир цӀунизе гьел рахъарал къурайшазул мушрикуназул бетӀер Абу Жагьлицаги цогидазги сверизаби, нилъ рилълъинила пулана Бадру абулеб бакӀалде, нилъеца варанаби хъвелила, кечӀ ахӀилила, гӀаракъи гьекъелила, нилъеца бихьизабила нилъ къурайшал щал чийин абун. Гьеб чӀухӀиялъ рехана жал гьалаглъиялде. Ва гьеб Аллагьас Къуръаналда жанибги рехсулеб Суратул Къаламалъул 44-абилеб, 45-абилеб аяталда: «فذرني ومن يكذب بهذا الحديث», дуца жалго тела, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги ха, живги, гьел чиги гьаб Аллагьасул каламалдехун инкар кколел. «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون». Жинца гьел балагьалъукье ккезаризе ругила гьелха, жодода лъалареб куцалъ гьезие заман цӀан, лъимал кьун, буцӀцӀи кьун, وأملي لهم, жинца гьезие гӀумруялъулъ халалъиги кьезе бугила, гьезул мунагь цӀикӀкӀизе букӀиз. إن كيدي متين. Жиндир кайд, гьездехун гьабулеб макру, شديد, кутакаб буго абун. Гьелъ нилъер цо-цояз абула, гьел квешал чигила цо батӀаго лъикӀ ругила гьел гӀумру гьабул, гъозда ккун гъо гӀумру гьаби, гъобин талихӀин абун. Чан бугеб унти талихӀлъун инсан Аллагьасде вуссизавулев, инсан Аллагьасдехун вуссун гӀодизавулев, инсанасул жиндир бер магӀу чвахизабулеб, жиндихъа ккарал мунагь-хатӀабазда тӀад гъов чи кантӀизавулеб. Чан бугеб буцӀцӀи, цӀар, хъулухъ, инсан къуйдаса къуйде Аллагьасдаса рикӀкӀадги гьавулев, гӀумруялда жиндир баракатги лъуларев, ахир жиндир гӀакъуба-гӀазаб балагьалдеги жив вуссулев. Гьединанго Суратул ХӀужуралъул лъабабилеб аяталдаги рехсулеб ккола Къуръаналда: «ذرهم», дуца гьел тейила, Бичасул авараг, тӀоцебесеб къисму чӀухӀарал гӀадамал. «ذرهم يأكلوا ويتمتعوا», жал кваналеллъунги кеп босулеллъунги те, «يلههم الأمل», амалалъ гьел гъафул гьарураллъунги, 100 сон бала, 150 сон бала, 160 сон бала, нуца халабе жакъа къуялъ 80-ле, 90-ле чан вахулев, 65, 70-ле гӀагарлъулел гӀадамал гӀаги, жодор гӀумру ихтилат-кепалда араб, гӀисяналда, фискъуялда, жодор гӀумруялъул ахиралда гӀаги жал рукӀине бегьиларищ Аллагьасдеги руссун хӀелулеллъун, ккараб мунагь-хатӀаялда тӀаса лъугьи Аллагьасдаса тӀалаб гьабулеллъун? Нилъеда гӀаксалда рихьулел, хутӀаралги жани-жаниревулел, хутӀаралги жани-жаниревулел, дол чӀичӀидераби цӀадуда сверухъ руржанхъулел киниги, ахиралда жал куркьбиги рухӀун цӀадуда тӀаде ккун рухӀун хулев киниги. «فسوف يعلمون», гьезда нахълъалила жодоца гьабураб фитна-фасалъи дуниялалъул рукъубинал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго чӀухӀаразул къукъа нилъеца абуна лъабиде бикьун бугин абун. Цоги чӀухӀаразул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда хъвалелдасан ккола, Суратул АнгӀамалъул 44-абилеб аяталда: «فلما نسوا ما ذكروا به», жодода кӀучедалила, цинги жодое гьабураб вагӀза-насихӀат, анбиял-русулал жодое рехсараб Аллагьасул калам, жодода кӀучедал, «فتحنا عليهم أبواب كل شيء», жинца гъозие кинабниги жоялъул муцӀби рагьанила, ай дуниялалъул гӀатӀилъи, кеп, гӀуркь, гьеце цогидаб, жакъа нилъ гӀашикъго рукӀулеб киниги Америкалда бугеб, дозул экономикаялде, Дубаялда ругел гостиницабазде, дура ругел базразе, дуба бугеб цоги-цоги къай-цӀаялде, квен-тӀехалде, гьеб Аллагьас рехсулеб, «فتحنا عليهم أبواب كل شيء», жинца гьезие кинабниги жоялъул муцӀби рагьанила, «حتى إذا فرحوا بما أوتوا», жал руххараб замане жодое бачӀараб кьураб жоялдалъун, доб кинабго вершинаялде борхалъуде щведал, «أخذناهم بغتة», жинца гьел тохлъукье русулила, «فإذا هم مبلسون», цинги гъол жал ратулила, жодор кинабго жоялдаса, лъикӀлъиялдасан хьул къутӀараллъун. Ай жодое щибго хутӀичӀеллъун квер базе бакӀ. Гьел талихӀ бугев чи ккола, бусурбанчи, жиндие къуялъе гӀараб жо Аллагьас кьулев вугев, тӀаде тӀалаб гьабичӀого, бацӀица гӀадин кӀал бан-бан дуниял бакӀаричӀого, гӀарабги жиндие гӀун, Аллагьас кьурабги гӀун, шукру-реццги гьабун, жив жиндир абадияб рукъалъе жив къачӀалев вуго, гьесда абула гӀакъил абун. Жинца пайдаго босулареб, жанивго вукӀуларев, жанив вукӀизего регӀулареб, минабиги чӀехӀияран, буцӀцӀуда хадувги лъугьун, Аллагьги кӀучун, гӀумруги ун, жиндаго лъачӀого херлъиги тӀаде бачӀун, ахиралда цинги мукъулараб мах гьабураб рекъаб суждаялъги рекъаб рукугӀалъги, нилъеда лъазе ккола чияс сиратги бахуларевлъи, махӀшаралъул къуялъ хӀисаб-суалги жинца тӀубан кьоларевлъи. Гьеб буго гӀакълу бугев чиясда лъазе кколеб жо. КагӀан нилъеца бакӀараниги нилъехъги гъов тунгутӀи, лъимал, лъималазул лъимал, эзулги лъимал мажмикьаллъун лъугьи, жакъа нилъеда абуни мажмикьасе цо жо кьейин абун нилъеца гъосие гъурущгицин кьолареб цӀарецкаб гьечӀунани, букьаниги букьичӀониги цо кӀиго-лъабго поколениялдасан гъобги ине бугеб. Гьелъ инсан жив вукӀине бегьуларо, дуниялалъул тасарруф хьвадиялъ жиндир гӀакълиял весаби риххизеги гьарун жив гӀабдал гӀадин хьвадизавулев чилъ. Гьеб лъазе ккол. Гьединанго цоги Суратул АгӀрафалъул 146-леб аяталда рехсулеб ккола: «سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون», жинца жиндир калам бичӀчӀиялдасанги, жиндир кӀудулъиялде тӀуритӀел гьарулел далилал жинда лъаялдасанги, жиндир шаригӀатги ахӀкамалги жинца кквеялдасанги руссизаруйила гьел гӀадамал, «يتكبرون في الأرض بغير الحق», щибго хӀакъ гьечӀого чӀухӀарал гӀадамал. Бищун Аллагьасе бокьулареб жо чӀухӀи буго. Жакъа инсан щибилан чӀухӀил? Хасго нилъ тайпаха, нилъ тайпаха. Нуеца халабе, нилъеда бихьула цебе салафу-салихӀуназул заманаялъ хӀажатханаби рукӀичӀо дозул асхӀабзабазул заманаялъ. ГӀалахалде ун тӀубала, цо къуйда жани цо нуха улел рукӀанищ рукӀичӀищ гьеб, Аллагьу агӀлам. Амма къуйда жани микьго нуха туалетале улел нилъ, цинги хахаралъул къандалъаби гӀадинан гӀеблъун ругел, рилълъине кӀоларедухъан ругел, цинги хӀажатханаялъул цӀикӀкӀун заман улеб какиде нилъеца биччалеб заманаялдасаги гьеб къавмалъул щиб чӀухӀи букӀинаха? Гурищ вугев? Нуеца халабеха, нилъер хӀажатханаялъул цӀикӀкӀун заман улеб буго нилъеца какие кьулеб заманаялдаса. Гьединал рукӀигун цадахъ сундалъун инсан чӀухӀилев? Сундалъун? Жинца квараб жуялдасани, ккун хадуб къватӀиб балеб жуялдасани цо жо букӀине ккеларищ? «وإن يروا كل آية», гъол жал ругел заманаялъила, чӀухӀарал гӀадамал жодода лъикӀаб нух жодода бихьулеб, «لا يؤمنوا بها», гьелдехун гьез иман лъуларил. «وإن يروا سبيل الرشد», тӀуритӀиялъул нух бихьани, «لا يتخذوه سبيلا», нухлъун гьез гьеб кколаро. «وإن يروا سبيل الغي», къосиялъул нух бихьанани, «يتخذوه سبيلا», нухлъун ккола. «ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا», гьеб бугила гьез жиндир Къуръан, жиндир анбиял-русулал, Аллагьасул дин гьересиаби, «وكانوا عنها غافلين», жал гьелдаса гъафулал рукӀин. Гьелъ дин гьечӀев чи хӀакъикъаталда гьесдаги хӀайваналдаги гьоркьоб щибго батӀалъи букӀулар. Динин абидал гьаниб нилъер гӀадин формальный динги гуро букӀин. Доциялъ ахӀулеб бугеб кучӀулъ: «Аманту биллагь, аманту биллагь», – инан. КечӀалъулъ ахӀулеб жуйищ буго «аманту биллагь»? Гурила. Абулеб жуйищ буго «аманту биллагь»? Бугеби? «Аманту биллагь» абулей гӀадан бихьинай ценел адиш яхуле, яха кацизеги яха кацун кин якьиле абух. Гьебищ «аманту биллагь»? Гьединаб дин гурух. Дин, хӀакъикъияб дин, бацӀцӀадаб дин, инсан Аллагьасде гӀагар гьавулев дин, диналде нахъасан шагьват-лаззат бугеб дин гуруха. Кеп наркоманасе гӀадин кайфал бугеб дин гуро напсазе. Дин инсанасда жив Аллагьасе лагълъун вукӀин вихьизавулеб. Амма Аллагьас имтихӀан хӀалбихьи кьечӀого толаро, Суратул Анбиялъул 35-абилеб аяталда абухъе: ونبلوكم بالشر والخير, жинца нужер хӀалбихьизе бугила мискинлъиялдалъунги бечелъиялдалъунги, унтабаздалъунги сахлъиялдалъунги фитнатан, имтихӀан, хӀалбихьи абун, وإلينا ترجعون, жинде нуж руссизе ругинаб. Гьелъ нилъеда бихьула тӀуцебесеб къисм, гьаб ккула къисм чӀухӀарал гӀадамал, жал цӀа дагь гурунани, Аллагьасул фазлу цӀуб нахъ гӀунтӀарал жал руссуларел. КӀиабилеб фиркъа ккула чӀухӀичӀел гӀадамал. Амма Аллагьасул нигӀматазул кунчӀиялъ жодода Аллагь кӀучезавурал. Цинги Аллагьасул нигӀматалги жодода аскӀор ругел, амма гъо нигӀматал жал куккарал. Жал чӀухӀиялда рекӀичӀеб чӀухӀи гьечӀеб, амма гъо нигӀматал сверухъ хьвадиялъ, гъо нигӀматал кьурданхъиялъ жал лъугьарал гъоз жодор тӀабигӀат, гӀамал хисизабиз. Цинги Аллагьас гъол гӀадамазде тӀаде рес букӀуларо биччачӀого цо-цо балагьал, жал рукӀине жодор гъоб гъафуллъиялдасанги, бецлъиялдасанги жал руссизарулеллъун, кантӀизарулеллъун. Мисалалъе бусани, бечедав чи вуго, гъо бечелъиялъ жив гьаг гьавун вуго. Рес гьечӀо Аллагьас гъосда тӀаде цо-цо жо тӀамичӀого гъов кантӀизавизе. Гьединанго сахлъиялда вуго инсан, доб сахлъиялъе шукру гьабулев гьечӀо черхалъе, гъов инсан вуго батӀа-батӀияб куцалъ, жинца Аллагь разилъулареб куцалъ, жинца щиб абулеллъун, гъов чурхул сахлъи гьурудахъ биччалевлъун. Рес гьечӀо Аллагьас гъосда тӀадеги балагьал тӀамичӀого жив Аллагьасде вуссизе вукӀизе. Гьеб загьиралда гьаб бугониги, хӀакъикъаталда балагьлъун, гӀакъуба-гӀазаблъун, батӀиналда гьаб ккола нигӀмат. Аллагьас кьурал нигӀматал чи витӀизавулареб заманиялъ рес гьечӀо Аллагьас гъов чиясе дару кьечӀого, дару кьугӀаб букӀула. ГӀемерисеб дару кьугӀаб букӀула, дару гьуинаб букӀулар. Цинги гъоб кьугӀаб дару гьекъезе ккола. Бухбеки тӀаде тӀамула, гъоб бухбекиялъулъ маслахӀалъи батула. Гъежбеки тӀаде тӀамула, гъежбекиялъулъ маслахӀалъи батула. Грипп щун анкьица вегизавула, гъолъулъ маслахӀалъи батула. Гьелъ абула: «عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Цин-цин нужеда цо-цо жо рихизе бегьулила, гъоб нужее лъикӀабги букӀун бугеб хӀалалъинаб, нилъеда гъоб лъалар. Нижеда рекӀедаса оларо, нижгун армиялда служить гьавулев вукӀана цояв Дагъистаналдаса. Авалалда гьадинан ккун булъунидал тушёнкаги беццана гъос дие гъохъ. Гьалда жаниб гӀадинасеб калорийность букӀуларила, кутакаб цӀакъаб тӀукӀабинавха. Ницинги дурат, къаде киселги чедги ккун ругел заманиялъ соленый ччугӀаги ккун тӀукӀа жо куниран абун ракъун къечун. Хадув гъов ккана ва армиялда цо хъулухъалде, хадув тӀаде гӀемераб гӀарацги ккун байбихьана факъир Аллагь зуризе. Цо къуялъ нижеда аскӀов вачӀана гъов ГӀали-хӀажавиле жиндие алипал лъазаризе бокьун бугин абун. Къуръан цӀализе бокьун бугин абун. ГӀемер руго гъодинал гӀадамал, Аллагьас жал руссизарурал тӀаде налъаби тӀамун, балагьал тӀамун, унтаби тӀамун, гъобги нигӀмат буго Аллагьасул, гъов инсанасул цо лъикӀаб-гӀаги гӀамал букӀих. Гуреб анани Аллагьас гъов хутӀаравги гъай къусиялда телароанищ. Гьединго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс гьаб хӀикам баян гьабулаго бицулелдасан ккола, жив цо мажлисалде щведал цояв вугоанила дова, цеве кӀудияб хӀакимлъуда хъулухъалда вукӀар. Жиги-жуги гъосу газеталда хъвараб макъала букӀанила инсан эркенлъуларила, свободный лъугьуларила, жинда акъдарал ричӀчӀун гуруг. Акъдаралха ай, инсанасда гъосул понятиялда рекъун гъов чиясул, инсанасда жинда лъан гуруго жив вукӀи кинабго жо гьабулев. Хадув гъов унтиги тӀаде тӀамун хӀалакъго хисун кьерги тӀун вугоанила гъов. Гъов хисун вугоанила гъов. Доб мазгьабги доб нухги гъос тунги бугоанила. Цугияв вугоанила гъодинанго, гъос абунила жинца гъосул хӀалалдасан цӀехедал, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гъодинго къусиялда вукӀар. ХӀежалдаги анила жив, гӀумраялъги анила жив, Аллагьасе шукур реццаздаха. Аллагьасе шукур реццазда. Цо гъодинан балагьалъул кьера ккарасда аскӀовего вачӀун цуяс дугӀа абидал гъосие сахлъагин, лъикӀлъагин абун, гъо унтарас абунила, гъо чияс дугӀа абун хадув гӀалимчияс, БетӀаллагьин абунила, хӀасул гьаб дугӀа къабуллъун жив сахлъун кӀиабизе добго нухалде вуссулев ватани дуца жив вугев хӀалалъув тейин аб. Гурищха, жив вугев хӀалалъув тейин. Гьеб ккола инсанасда ахир къатӀаги жинда бичӀчӀи, цинги ха жив щив абунха, жив щив абунха. Гьеб буго исламияб диналъ малъулеб жо. Аллагь ккола загӀипал чагӀазда гурхӀулев чих. Аллагьха загӀипал чагӀаз, нигӀматалги Аллагьас кьула зугӀафазе, гьелъ нилъеда бихьула, цӀад гьаризе къватӀир рахъидал лъимал рачейин абула, руччаби рачейин абула, хӀайванал рачейин абула, Аллагь гъозда гурхӀун, цугидазе Аллагьас нигӀматал кьезе рукӀизе. Гьелъ инсанасда живго хӀажатавлъунги вихьараб заманаялъ, Аллагьасул фазлу цӀубалде ккаравги вихьараб заманаялъ, рес гьечӀо Аллагьас гъов чиясда тӀаде жиндир рахӀму биччачӀого, рес гьечӀо. Гьеб жакъа гӀадамазда лъазе къваригӀаралдасан, амма гӀадамазда гьеб лъалар. ГӀадамал хехго рутула Америкалдасан дараби русизе. Гьаб хирияб даруялъила сагъ гьабулагӀула коронавирус. Яги жиги-жуги Турциялдасан бачӀизабизе добги гьанже фальшивый кьабулеб бугеб, хирияб, хӀакъикъияб нус азаргоялде бугеб маха нилъер гулаз дуба кьабун узбекалгу рекъун бусурбабазе бичизе лъебер азаргоялде бугеб доб бусизе руту. Амма нилъеда лъазе ккола дов вирус биччарав чи Аллагь вукӀи. Жакъа нилъеца ГӀали ГӀумариде доб гӀунтӀизабуниги кинабниги тасарруф Аллагьасде сул букӀи. Доб тӀаса ине кканани Аллагьасдехун руссизе кке. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе. Нуца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, нуж Аллагьасдеги руссанани, Аллагьас нужее рахӀатаб гӀумру кьезе бугинаб. Ругищха нилъ Аллагьасде руссизе букӀулелъул? Нецца абула гьечӀин. Щайин абунани, Дагъистанала жаниб 0,1 процент какде хьваданани, гьал машгитал нахъеги анцӀунуха гӀемерлъизе ккола. Махачкалада 0,1 процент какде бахъани, 10000 чи какде вахъизе ккола. Какде вахъизе ккола жамагӀаталда, рахъулищха нилъер цӀехех гъуравги имамзабаз. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Лъабабилеб тайфа ккола, гьеб ккола жал камилал гӀадамал. Амма жал камилал рукӀигун цадахъ, Аллагь жодода тӀаде балагьал тӀамулел ругел, щай хутӀарабги жодор Аллагьасдехун русси цӀикӀкӀиз. Мисалалъе бусани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀаифалде индал, нилъеда бихьана кинаб зулму аварагасе абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. ГӀайшатица бицулеб бу, аварагасда жинца цӀеханила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Бичасул аварагила, бицулей гӀадан ГӀайшат радияллагьу гӀанха, дур гӀурмуялда жаниб бищун захӀматаб къо кинаб букӀараб абун. Олда ккола эмен хварав, эбел хвараб, лъималги нахъе тун хъизан хвараб, имгӀал хвараб къо абилин аварагасин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Яги къурайшаз блокадаги гьабун, кӀиго сонги хадубалъ жалги асхӀабзабиги сверун ккураб къо абилин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищунго захӀматаб къо жиндие букӀанила ТӀаифалде араб къо, доз гамачӀги тӀаде бан жив къватӀив вачахъараб къо. Додинаб захӀмалъи жинца баччун хадуб, Аллагьасул дин, рисала жинца щвезабиялъулъ, Доб кинабго букӀ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул макъам тӀадегӀанлъиялъ. Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе Исра-МигӀраж кьуна. Гьелъ хъвалелдасан ккола Дагъистаналъул гӀалимзабасан гӀалимчияс байтазда жаниб, жинда аскӀов лагъасул къадру камиллъанагӀан, хӀалбихьизе балагьал БетӀергьанас тӀамулел абун байтал. Цинги аварагасул цабе кичӀищила, Сайид ХӀусайни бетӀер къутӀунха Шамалде инчӀищила Карбилалда, Имамул АгӀзамилан Аллагьас кӀуду гьавурав Абу ХӀанифа имам ЖагӀфарил Абу ЖагӀфарил туснахъалъув жанив загьру кьун хвечӀищин абухъ. Гьеб ккола Аллагьас гъозул хутӀарабги даража тӀадегӀан гьабиялъе, жал цӀикӀкӀун Аллагьасдехун руссиялъе, Аллагьас гъозул даража цӀикӀкӀиялъе тӀаде биччараб балагь. Гъоз мунагьал гьарун гуро бугеб. Гъол цогидал гӀадинан шагьаватазда, лаззатазда нахъун гуро бугеб. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругел гьаб бакӀалдасан. Хадусеб хӀикам, иншалла, нилъеца нужее цӀализе бу: «Ман лам яшкури нигӀам», щив чи вугониги нигӀматазе шукру гьабичӀого, «факъад тагӀарраза ли завалиха», гьеб тӀаса иялде жинца баккабахъе гьабурав чи вугилав. «Ва ман шакараха», щив чи вугониги жинца гьелде шукру гьабун, «къайядаха бигӀикъалиха», жинца гьебила цинги ха бухьарав, ккурав чи кколилав Аллагьасе шукру гьабун. Иншалла, нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе толеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.